Бзиара шәымаз, ателехәаԥшцәа, ихыркәшоуп «Амчыбжь», ираамҭоуп ҳтәылаҿы имҩаԥысуаз ажәабжьқәа рыхҳәаа аҟаҵара. Аефир аҿы адырраҭара «Амчыбжь», сара уи амҩаԥгаҩ Асмаҭ Гәниаԥҳа. Ҳдырраҭараҿы еснагь ҳҽазаҳшәоит еиуеиԥшым аекспертцәа рааԥхьара, имҩаԥысуа ахҭыс хадақәа ахҳәаа рзура, анализ рзыҟаҵара. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы ишәыдаагалоит. Иаса Қьырса Иерусалимҟа инеира амш, даҽакала аҩеицтә ма ашыцтә мҽыша ҳәа иашьҭоуп. Иахьа ақьырсиан динхаҵаҩцәа иазгәарҭоит аныҳәаԥшьа. Иҳаҩсыз ахҭыс хадақәа ааркьаҿны даҽазныкгьы ишәгәалаҳаршәоит. Зҭоурыхтә ԥсадгьыл ахь игьежьуа ҳџьынџьуаа раҟа ирзаԥҵо аҭагылазаашьеи ирԥыло ауадаҩрақәеи ишәыдаагало анҵамҭаҿы. Адоллар ахә иацлеит, уи ҳара анырра ҳанаҭома? Аекономикаҿы имҩаԥысуа аиҭакрақәа ҳҳәынҭқарра ианыԥшуама? Аексперт игәаанагара. Даҽаџьара ииашәымган, шәҳазҿлымҳаз еснагь. Иахьа ақьырсиан динхаҵаҩцәа иазгәарҭоит Иаса Қьырса Иерусалим инеира амш. Амшаԥ аламҭалаз адунеи иқәынхо ақьырсианцәа ари аныҳәа ду аҽазыҟаҵара иалагоит. Ичгоит, рхәыцрақәа еилдыргоит, рдоуҳа дырӷәӷәоит, иматанеиуеит. Аԥсуа қьырсианцәа рзгьы амшаԥ аныҳәақәа ирныҳәоуп ҳтәыла ақьырсианра ныҟәызго аԥсуаа. Аиашахаҵаратә уахәамақәа рахь имҩахыҵуеит амшаԥныҳәа ауха. Уи ашьҭахь дара ачгара иҵалеижьҭеи раԥхьаӡа акәны ичгачысым агьама рбоит. Ақьырсианцәа зегьы ирзеиԥшу ижәытәӡатәиу ҵасуп амшаԥыкәтаӷь аимдара. Аныҳәа ауха Аҟәатәи акафедралтә уахәамаҿы Анцәа имҵаныҳәара мҩаԥган. Христос гыл! Христос воскресе! Христос Анести! Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа Аԥсны ақьырсианцәа мшаԥныҳәа лаша рыдиныҳәалеит. Акыр иаԥсоу ҳауаажәлар, ақьырсиан ииашахаҵара ныҟәызго Аԥсны ауааԥсыра зегьы гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәалоит мшаԥныҳәа ду. Ашәышықәсқәа раахыс адунеи зегь аҟны еиԥш аԥсуа дгьыл иқәыҩуеит аԥеиԥш лаша иазҳәо, аԥсҭазаара бзиазы агәыӷра ҳазҭо Иаса Қьырса игылара иазку агәырӷьаҿҳәаша. Иԥшьоу ари аныҳәазы ҳара ҷыдала ауаҩра аламыс, арыцҳаибашьара, аҳаҭыр еиқәҵара реиԥш иҟоу ҳҵас бзиақәа ҳаидыркылоит, ҳаԥсадгьыл ахь иҳамоу абзиабара аҵакы ҳаизааигәанатәуеит. Аԥеиԥш бзиа агәрагарала ҳара аҭаацәарақәа аԥаҳҵоит, аџьа ҳбоит, зегьы ҳаидгыланы Аԥсны аиҭаиаразы аҭагылазаашьақәа аԥаҳҵоит. Абри амш азы дарбанзаалак еиҳа аихӡыӡаара, аҳаҭыр еиқәҵара, абзиабара ааирԥшуеит изааигәоу ауаа рышҟа. Аиҳаби аиҵби реизыҟазаашьа еиҳа хшыҩзышьҭра аиҭоит. Ҩнаҭацыԥхьаӡа иагымзааит иԥшьоу мшаԥныҳәа алԥхеи иацу ацқьареи. Ҳаиҳа зымчу илаԥш рхызааит Аԥсни аԥсуа жәлари. Абас ҳәоуп Аԥсны Ахада иҟаиҵаз адныҳәалараҿы. Егьырҭ амчыбжь ахҭысқәа ҳарзааҭгыло ишәыдаагалоит иалкаахаз ажәабжьқәа рыхҳәаа ааркьаҿны. Амчыбжь алагамҭазы иаанкылан ҩыџьа Аԥснатәылауаа Лыхны аҭәаҵла ԥызҟаз дара роуп ҳәа гәҩарас иҟаҵаны. Аҳәынҭқарра ашәарҭадаратә маҵзура аиҳабы Роберт Гиут абри азы адырра ииҭеит Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа. Иара иажәақәа рыла, иеизго аматериалқәа иаанкылоу ацәгьоура ишалахәу дырҵабыргуеит. Арҭ амшқәа рзы Аԥсны арбџьармчқәа зымҽхак ҭбаау аҽазыҟаҵарақәа мҩаԥыргеит. Уажәтәи аетап аҿы урҭ ирылахәуп артиллериатә архәҭақәа, амина аршәгақәа, Аҟәатәи иреиҳаӡоу азеиԥш командаҟаҵаратә арратә ҵараиурҭа аҵыхәтәантәи акурс акурсантцәа, рхы иадырхәеит аибашьыгатә дронқәа. Мшаԥымза 13 рзы Аҟәа ақалақь ахада Беслан Ешба идикылеит Москва аиҳабыра рҿынтә аделегациа. Уи инапхгара азиуеит Игор Ткач. Иалацәажәеит Аҟәеи Москвеи русеицуразы амеморандум анапы аҵаҩра. Аԥсны адгьыл ҵакыра аҭра атранзит алыршаразы акомиссиа аилатәара ари амчыбжь азы иҵарыз аполитикатә жәабжьқәа ируакын. Уи азы аусутә гәыԥ аԥҵан шықәсык аԥхьа. Хықәкы хадас иамоуп Аԥсни Урыстәылеи рҳәааҿы еиԥш Аԥсни Қырҭтәылеи рҳәааҿгьы аидара аиагаразы иҟоу алшарақәа рҭҵаара. Ари амчыбжь азы атәыла аиҳабыра ишьақәдырӷәӷәеит Аԥсны адгьыл ҵакыраҿы инарыгӡо аинвестициатә проектқәа аҳәынҭқарра аганахьала ацхыраара рыҭаразы ақәҵара, абри азы адырра ҟанаҵоит аекономика аминистрра. Аҳәынҭқарратә программа иазԥхьагәанаҭоит апроектқәа ирыҵаркуа ахарџь ахәҭак ахахьы агара, аҽакала иуҳәозар, апроект иаҵанакуа ааглыхратә мыругақәа рыхә ашәара. Аҟәа ақалақь Коӷониа ихьӡ зху амҩаду аҟны зыргылара иаҿу ахыбра ақалақь архитектура еиланагоит ҳәа аинтернет ресурсқәа рҿы икьыԥхьу аинформациа ахьынӡаиашоу ашьақәыргыларазы апрокуратура хада ахылаԥшразы аусбарҭа агәаҭара мҩаԥнагеит. Уи алҵшәақәа нашьҭуп Аҟәа ақалақь администрациа ашҟа иҟоу аҩжьрақәа дырҽеирц азы. Ақыҭанхамҩа аминистрра аҿиара апрограмма анагӡара алыршаразы Аԥсны Ахада 2007 шықәсазтәи иҵапҟаҿы аԥсуа-қырҭуа ҳәаа зыхгара алшо атауарқәа рсиа аиҭакрақәа ралагалара аҭаххеит. Ари азҵаара ицәырнагеит еиуеиԥшым агәаанагарақәа. Аԥсны аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ, ақыҭанхамҩа аминистр Беслан Џьапуа дазааҭгылеит ари азҵаара. Аҵыхәтәантәи аамҭа азыҳәан нас аппозициа азҵаара шықәдыргыло ажәлар ирыцәԥхьакны маӡала аус иҟаҵо ҳәа акагьы ыҟаӡам. Уи хымԥада, нас уи популизм ҳасаброуп ирҳәо, аха егьа ус иҟаз зегьы ирасҳәар сҭахуп, ари азҵаара иахьакәӡам ианцәырҵыз, ҵыԥх ашықәс аахижьҭеи ҳара абри апрограмма аусура ҳалагеижьҭеи, ақыҭанхамҩа апрограмма аҿиара иазку абиуџьет аҟынтәи абри аԥара иҳарҭо абри аус адаҳулеижьҭеи апроблемақәа ицәырҵуа рацәоуп, нас иадаҳкыло амаругақәа рҟны. Еиҳараӡак ари зызку субтропикатә культура аиҭаҳатәқәа роуп, нас ҳара убарҭ абаҳчақәа ҳазҿу, нас абри араса аус адулага, нас ахархәагақәа иаҟарҵақәо, абарҭ зегьы ирызкны, нас иҳауз ауадаҩрақәа иара усгьы иаауан, нас иҟоуп жәларбжьаратәи организациақәа аус зуа, нас Аԥсны, убырҭгьы, нас дара рмаругақәа ааргоит, рхатә техника ааргоит, ақыҭанхамҩа итәы убырҭгьы ааргоит, аиҭаҳатәқәа ауаа ирыцхраауеит, нас уи ҳара мап ацәаҳкуама, изыцхраахьоугьы рацәоуп. Аха аҳәаа арежим аусушьа шыҟаз ала, нас ҳазалхратәи иара аҳәааҿы аус зуа, нас ахьчаҩцәеи аҳәаа, нас иркуп, идыркит, нас убри аҟынтәи ҳара хаҭала ус цыԥхьаӡа ашәҟәы ҳаҩуан, нас аҳәаахьчацәа рахь, аҳазалхыҩцәа рахь, абарҭ хазы-хазы ашәҟәқәа ҩны, нас урҭ ақәшаҳаҭра ҟаҵаны абас иҭаргалон, нас ауадаҩрақәа рацәаны иалан. Ахәаахәҭра иалагеит ҳәа азҵаара иқәдыргылои, хымԥада ииашаӡам, избанзар ахәаахәҭра аныҟаз аамҭақәа даҽакын. Уи иргәалашәоит ибзиаӡаны, иахьа ахәаахәҭра иалагеит ҳәа зҳәо дара рнапгьы алакын, абылтәы машьына дуқәа рыла еишьҭаргылан, аҭаҭын лыхтәқәа, алкогольқәа зырҳәо, абарҭ еишьҭаргылан, Қырҭтәыла ааиганы иҭины, аԥара, нас аҷкәынцәа иақәиҵахьаз аҟны, егьин зегьы, сара уа аӡәгьы, хаҭала аӡәгьы ихьӡ сҳәар сҭахӡам, уи нас иалахәыз рацәаҩын, уи нас усҟан аамҭа аԥара рҳауан, ахгьы, аха убысҟаноуп ахәаахәҭра анцоз. Избанзар, ицоз атауарқәа апартиақәа рацәаӡан. Уажәы ахәаахәҭра убри аахижьҭеи, нас убри инкылоуп, ус иҟоу абылтәы, егьи зегьы, аха егьирахь ауаа Гал иқәынхо, нас ауааԥсыра, ҳауаажәлар, иара Аԥсны арахь, егьырҭ араионқәа инхогьы ирацәаҩны иҟоуп, нас ачымазцәа шцо еиԥш, иара ус ауа-аҭынха абри апропуск ҟаҵаны ицақәо ауп. Убырҭ ирымоуп азин рсумкақәа рыла 50 кьыла рҟынӡа, 20 кьыла рҟынӡа амҩаԥгара, аха убри инахыҳәҳәа, нас абас иааргогьы атауарқәа ыҟоуп. Убри инаарго, нас аԥынгылақәа иамаз егьиз ари ҳара, нас ҳалақәа ркны, иаҭаху, нас уа игылоу аусбарҭақәа зегь рыла дыркуан, нас уаҳа ԥсыхәа амамкәа абри иахьааз, аха уа идыркуа ианалага, ицәырҵуа иалагеит, егьырҭ аҭыԥқәа раҟны иҟоуп, нас аҳәаа шаҟа километр ыҟоу жәдыруеит, нас Қырҭтәылеи Аԥсни рыбжьара, убри, нас аӡқәа ахьмаҷу ыҟоуп, аиасырҭақәа ахьырацәоу ыҟоуп, убри рхы иархәон, нас Урыстәыла ахьчацәа гылоуп, егьуп, аха ара ауаҩы ифактор ыҟоуп, нас уи жәдыруеит шәа ишыҟоу, Қырҭтәылеи Аԥсни акәӡам, Аԥсни Урыстәылеи аҳәаа аҟынгьы ыҟоуп ари афактқәа, нас ҳара Аԥсны ианҭало атауар иарбам, адекларациа аҟны иарбам. Нас уи аусура иатәуп, уи нас даҽа зҵаароуп. Аха абри инақәкны иаҳҳәо, нас убырҭ зегьы-зегьы иаауа, ҳара ҳџьармыкьқәа раҟны, Гәдоуҭеи, Гагреи, еиҳарак Галеи Очамчыреи инаркны, Қырҭтәылантәи иаауа атауарқәа шыҟоу ҳбоит. Избан уажәы, нас, ҳара еиҳаны атоварқәа здәықәаҳгалаз? Убри иаауа атовар иҭахуп, хымԥада, ашьақәыргылара. Иара, нас, ачымазара ҟалоит рҳәеит, ачымазара ҟалоит игәамҭаӡакәа ианааҳго. Иаауагьы ианаҳзымдыруа, Аԥснытәи итәума, иара ус аҵиаақәа иртәума, егьима, агьырахь, нас, ҭыԥк алхны усгьы иаауеит, иаауа зегьы азгәаҭан, аҳазалхра дара ртәы, нас, атаможнятә оформление ҟарҵо, нас, агәаҭара зегьы абас ихыганы иааргозар, иаҳа уи хылаԥшра аиҭоит. Уи иаанагаӡом Аԥсны ауааԥсыра, ма аҳәынҭқарратә усуҩцәа, Қырҭтәыла аусуцәа дара контакт рымоуп ҳәа џьара акыр, уи ауаа иныҟәыргоуп, уаҳа акгьы иаанагаӡом. Насгьы иҟоуп атоварқәа зынӡаскгьы азин змам аҭалара, уи нас Қырҭтәыла иҭрыжьуа атоварқәа, дара рмаркировка змоу аӡқәа, аҩқәа, егьиқәа абас. Уигьы шамахамзар инаҳбақәо ауп, аха убригьы абас ицәыӡакәан иааргақәо роуп. Убри зегьы, абарҭ зегьы хылаԥшра иоуртә иҟалартә еиԥш аус ауроуп. Егьырахь сара исҳәо, нас, хымԥада иаҳҭахуп ҳара ҳқыҭанхамҩа аҿиара аҟны, нас, иаауа абарҭ аҵиаақәа инаркны, абарҭ ирхырҟьаны, нас, аҳәара ҟаҳҵеит аҳәынҭқарра ахада иахь, ианаҳҵеит иаҳҭахыз ҳәа ақыҭанхамҩатә техника. Уи техника иарбоу, ишырҳәаз еиԥш, Беларусынтә иаарго, Урыстәыла иаарго акәӡам, уа иҟоуп араса аус адулага, иара ацехқәа раҟаҵара аҟны, абри Қырҭтәыла еизырго ауп, Ҭырқәтәылантә иаарго ауп, аӷбақәа рыла иҭаҵаны иаарымго ауп, уахь иаҳа проблемақәа ахьамоу ауп. Уи мариоуп аҳәара, ус Қырҭтәылантә изааргои, Ҭырқәтәыла аӷба аауеит, инҭаҵын ҳәа, аӷбақәа иаауа дара хазы аӷба аанкыланы иҭаҵаны, арҭ уҩызцәа обиомқәа, апартиақәа аҟаӡам. Ара, нас, машьына хәыҷык иакуа, нас, апродукциа аӷба дуӡӡа изыԥшны иааргартә еиԥш аҩыза аҭагылазаашьа ҳанхацәа ирымаӡам. Сара абарҭ хәыҷык аполитика ахьиазго, сара урҭ зегьы-зегьы шпатриотцәоу ара аӡәгьы иқәиргылаӡом азҵаара. Аха абас еиԥш ауаа ирыхәо аус акы анаҟоу, абри аполитика ахьиаганы, абри иахьа аҳәынҭқарра иахагылоу зегьы иакәым уск ҳалагазшәа, ҳара ҳазҿу зегьы ажәлар ирыхәоуп. Сара ҽакгьы исҳәар сҭахуп, иахьа иацы имҩаԥысыз апресс-конференциа аҟны иалахәыз ирҳәаз, егьырҭ аоппозициа иалахәу дара ргәаанагара еиқәшәаӡом. Ҳара аиҿцәажәара анҳамаз даара ирацәаҩны ҳрацәажәеит аоппозициа иалоу апартиақәа, аизарақәа измақәаз, дара ргәаанагара ахьеиқәымшәо рацәаӡоуп. Уи сара ара хаҭала рыхьӡқәа, рыжәлақәа иҭахаргьы ирасҳәоит ҳазыцәажәогоз, аха ус ргәы иаанагаӡом. Уи иаҭахуп ҳәа изыԥхьаӡо ишьақәырӷәӷәатәуп, иҟаҵатәуп, ауаа ирыхәозар ишԥаҟаҳамҵо ҳәа. Абри ауп зҵаарас иҟоу, ҳәаа зынӡак иаркызар, хымԥада, нас макьана аиқәышаҳаҭра ҳәа егьҳамаӡам, ашәарҭара иаҵанакуа ауп, усҟан даҽа зҵаароуп иҟоу. Аха ари цәыҵагәаны уи имырбаӡакәа, ҳара иаҳзымдыруа атоварқәа хыцны иаауазар, нас аҭахқәа усҟан хәыҷык ишьақәыргылоуп, насгьы ҳара аҳәаа ҳара ҳауп изхазҵаз. Қырҭтәыла ари аҳәаа зхаҵаны ирымаӡам. Уажәы ара апресс-конференциа ишырҳәоз еиԥш, линиа раздела ҳәа ирыԥхьаӡаз. Уи линиа раздела акәӡам, ари аҳәаа граница ҳауп ишыԥхьаӡо, аҳәаа ахысра. Убри аҟынтәи аҳәаа аҟны иҟоу ҳара ҳганахьала аҳәаа ишахәҭоу, азакәанқәа ишахәҭоу, анормативқәа абарҭ ирықәнаҟәартә еиԥш абас имҩаԥаҳгароуп. Абас ауп са сгәы ишаанаго, иара ақыҭанхамҩа ус мацарак акәӡам, иара егьырҭ имҩаԥысуа апроцессқәагьы. Убри аҟынтәи нас уа ҳара Қырҭтәыла ишазхарымҵо еиԥш, ҳаргьы дара рдокументқәа имҩаԥыргақәо акгьы азхаҳҵаӡом. Уажәы ҳәаа ахыган товар аауазар, нас Урыстәылантә иаауазар, уа происхождение ҳәа иҟоуп, аурысцәеи ҳареи ҳабжьара контрактқәа ыҟоуп, уа нас даҽа усуп иҟоу. Ҳараҵәҟьа дара рдокументқәа акгьы, џьара шәҟәқәак азыҟарҵо зегьы, иаурышьҭуа зегьы даргьы иҟарҵаӡом, интерес рымаӡам, избанзар иазхарҵаӡом Аԥсны, ҳаргьы ҳадаҳкылаӡом. Ари ауаа имҩаԥырго, нас, усқәоуп, убри аҟынтәи ауп ара ашәарҭара иаҵоу ҳәагьы аҟам, насгьы аӡәгьы игәы нсырхар сҭахым, аха абас ажәлар ирзеицәоу аусқәа аартны ҳаҿызшәа, абас аҟаҵара иашаӡам ҳәа сзыԥхьаӡоит, ажәлар ирԥхаго усуп, абри аиҿагылара аҟынгьы ҳаиҽеихаӡом. Уи иара пату зқәысҵо Ҭемур Надараиа, иара аибашьра аветеран, иара иеиԥш зегьы-зегьы еиблакаа ҳауп, аха абас игәаанагара уи иара иусоуп. Уи иара игәы ҭыӷьӷьаа дышцәажәо здыруеит, ипатриотизм зегь здыруеит, аха уи иаанагаӡом ииҳәо иашоуп ҳәа. Избанзар, агәаанагарақәа есымша инеиқәымшәо ауп, абри иҩызцәа еиԥыларақәа аҟны, аицәажәарақәа аҟны ицәырҵуеит. Насгьы иаҭахӡам ус аҳәара, ажәлар имырбаӡакәа иҟарҵеит ҳәа. Ари Ақьаад ара машәыршәа иҳауеит рымҳәаӡеит, ари ақьаад иҭрыжьыз распоряжение ишахәҭоу, ишазакәаным абас ицеит, иара масса ахархәарҭа ицәырҵуеит, иахьахәҭоу иҟалеит, аусура иалагартә еиԥш абас иҟалоит, иаҳбац араспоряжение, азакәан ишахәҭоу еиԥш абас ицон. Ара ажәлар ирымбо, дара ажәлар рхаҭа рзоуп изыҟаҵо, ажәлар ицәыҵгәаны ҟаҵашьас иамоуп. Аԥсны Ахада иусԥҟа шьақәгылаанӡа абра агәаран иқәгылан, ҳабра ҳкоридор аусуха ҳарымҭо, ҳауаажәлар аусура иаҿу. Анхацәа абас рнапқәа еиҟәыдды, ҳара ара аполитикахь ҳархаӡом, зегьы ҳрыцхраар ҳҭахуп. Абарҭ зегьы-зегьы акака иаҿны акы аазго роуп. Иаркны иҟаҵәҟьан, нас уи ирылшеит ҳазалхыҩцәа маҷк аанкылара зегьы-зегь. Уи аныҟала, нас хәыҷык аманшәаларамкәа ҟалеит, убри азыҳәан ишзакәану иҳашьҭыртә еиԥш абас иаҳҵеит, абриоуп иамаз хықәкыс, уи иахьатәи азҵаарақәа аҳәынҭқар иаҟарҵо ишьаҿақәа зегьы аполитика иахь иаганы ажәлар ирԥырхагоушәа ишьақәыргыло уалагар, уи ихьча аус ахь ҳкылнагаӡом, аилкаара аҭахуп, аишьцәажәара аҭахуп. Ҳаџьынџьуаа рыԥсадгьыл ахь рыргьежьра азҵаара имаҷымкәа ҳалацәажәахьеит. Атәы здыруа ражәақәа рыла ари апроцесс ԥсыҽхо иалагеит. Арахь игьежьуа рхыԥхьаӡара еиҳа имаҷхеит ҳәа рҳәоит. Иҟалап изҳауа абиԥара ҿыц Аԥсны усҟак иадҳәаламзар, ма уаанӡа иазалырххьаз амҩақәа шьҭа иԥсахтәызар, ма даҽа мчык аԥырхагазар. Ишыҟазаалакгьы аҵабырг цәыргазар еиӷьзар ҟалап. Анаҩс еиҳа имариахоит аӡбамҭа аԥшаара. Убри аан Аԥсны аҳәынҭқарра ахахьы иагаз адҵақәа шԥананагӡо? Иамоума алшара арепатриантцәа ргәы иақәшәо аҟаҵара? Ирҭахума дара ҳџьынџьуаа ара анхара? Ирацәаҩума урҭ? Сима Аргәынԥҳа иҭылҵаауан ари астратегиатә ҵакы змоу атема. Арепатриациа апроцесс алагеит уҳәар алшоит Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аналагаз. Аҳәаанырцә инхоз ҳашьцәа рҭоурыхтә ԥсадгьыл ахьчаразы арахь идәықәлеит. Иҭахаз маҷҩым. Ирацәаҩуп уи ашьҭахь ара зхәышҭаара амца еиқәызҵарц зыӡбазгьы. Амҳаџьыраа рхылҵшьҭрақәа Аԥсныҟа рырхынҳәра иҽазишәон Нестор Лакобагьы. 1993 шықәса рзы Владислав Арӡынба арепатриациа аилак аԥҵара иӡбеит, аԥсуа милаҭ рлахьынҵа ашәарҭара ду ианҭагылаз аамҭазы. Аԥхьагыла идыруан, ҳџьынџьуаа рыда аҳәынҭқарра ашьақәыргылара шуадаҩхоз. Аҳәаанырцә инхоз ҳашьцәа дрықәгәыӷуан, ҳтәыла амацәаз иҭакын, аҭагылазаашьа уадаҩын, аибабара маҷын, арепатриантцәа раагара ус имариамызт, аха амҩақәа рыԥшаауан рџьынџь ахь ихынҳәырц азы. Аӷба абри амацәаз сҳәоит, аха аӷбагьы абжьан, амҩагьы амшын амҩа иаартын, аирбаӷәаза уажә ачаи изымаауазаргьы, амшын ала рхы иархәаны иаауан. Иаазгьы маҷӡамызт, иаазгьы инхазгьы маҷӡамызт, иаҳҳәап, сара Гәылрыԥшь араион усҟан аус зуан, ибзиангьы издыруан, Бабышра ақыҭоума, Ԥшьаԥ ақыҭоума, Гәылрыԥшь аҿы, аҳаблаҿы имаҷымкәа, иахьагьы имаҷымкәа инхоит, аха уара рыцҳарас иҟаз, иара изыхҟьаз аҭагылазаашьа, аусурҭа рахьмоуз азыҳәан, нас уажәы иаартны иҳәатәуп, акриминалтә ҭагылазаашьа иҟаз, асоциалтә економикатә ҭагылазаашьа иҟаз, иара амацәазҭакреи, еиуеиԥшым иаԥсамыз аҭагылазаашьақәа иаԥҵаны иҟан, ихынҳәызгьы ҟалеит, ицазгьы ҟалеит. Ҳџьынџьуаа ргәацԥыҳәаны арахь рымҩа хан, аха ара иҿиарц, ҳажәлар ирылаҵәарц азы иаԥҵатәын иҭышәынтәалоу асоциал-економикатә, аполитикатә, ашәарҭадаратә ҭагылазаашьа. Ауаҩы данааилак, данынхалак, аусура, аус иуроуп. Аҭагылазаашьа ԥуҵароуп, насгьы иара ихьчара раԥхьа инаргылан. Ара сажәа хьанҭазаргьы, еиҳаракгьы ҳџьынџьуаа анаалакгьы рыхдырра, рыԥсуара иацырҵарц, рбызшәа рҵарц азыҳәан, аԥсуара иахӡыӡааны атәым жәҩан аҵаҟа хәыҷык даҽакала иҟазар акәхап, егьыҟаҵәҟьоуп даҽакала, уазхәыцуеит уахынлагьы, ҽынлагьы. Аха уанааилак лабҿаба уҳәынҭқарраҿы ушьапы неихугалак, раԥхьатәи шьаҿа анымҩаԥуго, убызшәа умаҳауазар, уԥсшәара узацымҵозар, даара ицәгьоуп. Бжьаратәла иаҳгозар, 80% аԥсуаа рыԥсадгьыл иацәыхараны иҟоуп. Аҳәаанырцә 53 тәыла рҟны инхоит, реиҳараҩык Ҭырқәтәылеи Шьамтәылеи. Астатистика уахәаԥшуазар, аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы иаауа рхыԥхьаӡара иагхеит узҳәом ҳәа азгәеиҭеит арепатриациазы аҳәынҭқарратә еилак ахантәаҩы Вадим Ҳаразиа. Уеизгьы ишақәгәыӷуаз еиԥш, амассатә ҟазшьа амам. Аҵыхәтәантәи аамҭеи егьырҭ еиҿурԥшуазаргьы, еиҳахеит, еиҵахеит ҳәа исызҳәаӡом. Аиаша азыҳәан, астатистика аашьҭухыр, 2008 шықәса уи аԥхьала 2002 шықәса еиҿурԥшуазар, еиҵаӡам, еиҵаӡам иаазар анхара. Аха ҳара еихҭахьысуа ҳақәгәыӷуан даараӡа даҽакала. Аҵыхәтәантәи шықәса ижәдыруеит, аковид, егьи аҭагылазаашьа иаан, уи ашьҭахь аҳәаақәа зегьы ркын, иахьагьы аҳәаа ркуп, ишәымдыруеи? Иахьагьы аҳәаа ркуп. Уи адагьы Аԥсныҟа ианаауа Ҭырқәтәылантәоума, Шьамтәылантәоума, Иорданиантәоума, аҽа ҳәынҭқаррак иалсны иаароуп. Уи алсра азыҳәан, алалара азыҳәангьы уигьы азин урҭароуп. Уи азин аҭарагьы даараӡа ицәгьоуп. Нас аҵыхәтәантәи аамҭазы ирацәаны ауаа ҭелла, мана ашәҟәқәа ҩны иаҳзаарышьҭуеит, Аԥсныҟа ҳнеир ҳҭахуп. Каамеҭ ирацәаӡам рхыԥхьаӡара, аха азҵаара, авиза аиура, аӡәгьы авиза ирҭаӡом, Аԥсныҟа дзааӡом. Уи актәи, нас, апроблема. Уи ашьҭахьгьы ара ианааилакгьы ақьаадқәа реиқәыршәараан агәаҭарақәа ирацәаны ирхысроуп. Альпир Бганба аибашьра ианалага иԥсадгьыл ахьчаразы игылаз дреиуоуп. Аиааира анаҩсангьы шықәсқәак Аԥсны дынхон, нас еиҭа Ҭырқәтәылаҟа дхынҳәыр акәхеит. Абар ԥшьышықәса раԥхьа иҭаацәа иманы Аԥсныҟа дааит. Иара илшеит ара аусура аԥшаара. Избанзар, Альпер дрыцәхьаҵуамызт иԥылоз ауадаҩрақәа, иԥсҭазаара иԥсадгьыл иадиҳәалар иҭахын, иагьилиршеит. Сахьынхо Гәылрыԥшь раионаҿ сахьынхо, иансырҭа ашьҭахь анхара салагеит, ушьҭа ԥшьышықәса ҟалеит абра. Аусура аганала Гәылрыԥшь араион администрациаҿгьы аҭыԥгьы сырҭеит, уаагьы аусурагьы сныҟәоит. Убас ушьҭа арахь ауп, ахәыҷқәагьы ишьҭырхит Аԥсны, иргәаԥхеит даараӡа. Сара уаанӡагьы Аԥсны исҳәон, сыԥсадгьыл аҿы снеироуп сҳәон, ахәыҷқәагьы шьҭа уара уцаргьы ҳара џьаргьы ҳазцаӡом, арахь ауп ҳәа сарҳәоит, иаашьҭлеит, ишьҭырхит. Убри азыгьы агәырӷьарак сымоуп. Альпер иажәақәа рыла, Ҭырқәтәыла инхо рахьтә зыԥсадгьыл иазхьаауа, згәы азыбылуа рацәаҩуп, аха уи ашьаҿа аҟаҵара мариаӡам. Ҭаацәаныла Аԥсны ианааи рхы рызныҟәго иҟазароуп, ашәарҭадара азҵаара ӡбазароуп, иара убас абызшәа еиҟәнамшозароуп. Сыԥсадгьылоуп исҳәо, агәыблыра измоу аҷкәынцәа ирацәоуп, ақыҭақәа рахь ирацәоуп хәыҷык. Нас, иашьасҳәазар, нас, реалителигьы ҳахәаԥшыр, абас зқьҩык рыла иааӡам, аха ус агәыблыра измоу иааиз иоуп, ԥыҭҩык иоуп, Аԥсныгьы зқьҩык еиҳа ҟалеит ушьҭа, ҳамаҷӡам мак. Есышықәса аилак абиуџьет ахәҭа хада арепатриантцәа нхарҭа ҭыԥла реиқәыршәара иазырхоуп. Аԥсны ргылареи дареи аиқәшаҳаҭра ирыбжьоу ала, х-обиектк аргылара иаҿуп Маҷарка аҳаблаҿы. Иҟаҳҵоит ара ахәыҷқәа ахьыхәмаруа, ауаа рыԥсы ахьыршьо, амашьына ргыларҭагь ҟаҳҵоит, амҩагьы ҟаҳҵоит, насгьы убыс алашарагьы иҟалоит ара. Арҭ аҩнқәа рҿы иҟоуп уаҭахк, ҩ-уаҭахк, х-уаҭахк змоу ауадақәа. Акоммуникациақәа зегьы аҿаԥшьны аҩныҵҟатәи аусурақәа ианрылгалак ашьҭахь изыхәҭоу ирзыршоит. Ари иаҳбо аҩнаҿы ауаа ҩналартә еиԥш аҭагылазаашьа роуеит аԥхын анҵәамҭазы. Ауаҩы дыҩналаны дынхартә азыҳәан аҵара хәыҷык азаанханы иоуп, нас ишыжәбо еиԥш, афасад аҟны акараит ҟаҳҵоит, уи ала еихыркәшоуп ари аҩны аганахьала. Егьи аҩны усгьы ишыжәбо, иаанханы иоуп аҩныҵҟатәи аусурақәа, уаагьы алашара ыҟоуп, аӡыгьы наганы иоуп, аха уахьтәи ганала аусура хәыҷык иаҳа иуадаҩқәа аанханы иоуп, аха ауаа аусура иаҿуп, аус адырулоит, иаарласны уигьы ауаа ирыҳҭартә еиԥш иҟалоит. Ахԥатәи аҩны аҟан уажәы иахьазыҳәан иаҿуп аҭӡамцқәа адахьтәи, ауаҭахқәа ртәи аҭӡамцқәа ашьҭыхра, аколоннақәа ааҭарҭәаны ахԥатәи аихаргыла аҟаҵара ҳалагоит. Егьырҭ аргылаҩцәа ари атерриториаҿы уаанӡа идыргылахьан аҩнқәа хԥа, иҩнарҵеит арепатриантцәа. Ауадақәа зауз ирҳәоит иагыз шырацәаз. Усҟан ԥсыцқьала инагӡамыз аусурақәа ирызцәырнагаз ауадаҩрақәа уажәгьы рыҳасабра ишаҿу. У нас проблема была, что у нас стена полностью заливала. 9 лет, уже с 14-го года, как дали квартиру. Мы пятый раз ремонт делаем. Пятый раз за свой счёт делали. Но в этот раз мы обратились в репатриацию. Спасибо им большое, я благодарна. Они стену нам полностью поменяли, ту стену. Но ещё чуть-чуть недоделки, но работают. Зарема Биджева дабазоуп. Лԥа Аԥсныҟа дааит 23 шықәса раԥхьа. Ара аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭаҿы аус иуеит. 2014 шықәса рзы иҭаацәагьы арахь иааигеит. У меня сын работает в органах 23 года. Мы с ним пришлось уже приехать сюда. Мы вчетверём живём. в двухкомнатной квартире. Уажәазы анхарҭа аҭыԥ зҭаху рхыԥхьаӡара даара ирацәоуп, аха агәаран ишықәгылоу 5 шықәса ҵыр арепатриант истатус рхырхуеит. Уи иаанаго аҭыԥантәи анхацәа ҳәа иԥхьаӡоуп, убри аан рынхарҭа аҭыԥ азҵаара шаарту иаанхоит. Арепатриациазы аилак аԥсуа диаспореи Аԥсни еимаздо цҳауп. Зҭоурых ԥсадгьыл аҿы инхарц зҭаху аус рыдырулоит, идырманшәалоит, ирыцхраауеит раԥхьатәи аамҭазы ирызцәырҵуа азҵаарақәа рыӡбараҿы. Ҳнапы иануп ауаҩы Аԥсны данааилак анхамҩа ҭыԥла реиқәыршәара, аусурҭа ҭыԥла реиқәыршәара, аҵара зҭаху ахәыҷбаҳчоума, ашколоума, еиҳау аҵараиурҭақәа роума рахь рнагара, рыдгылара, аусурҭа ҭыԥла реиқәыршәара, нас ауаҩы адаптациа ҳәа абри иааҵанакуа зегьы убри ҳара иҳалҳаршароуп. Аха уиаҟара алшарақәа ҳаргьы ҳамаӡам, ҳара ҳамчала ари шәҩык ауаа Аԥсны аусурҭа ҭыԥқәа рзыҳәан иҟоу аҭагылазаашьа жәдыруеит, убри иахҟьаны ҳара араионқәа рхадарақәа, атәыла ахадара, анахь-арахь аҳәарақәа ҟаҳҵоит. Иҳәатәуп, ауадақәа зауз ҳџьынџьуаа урҭ рыҭиразы, мамзаргьы аӡә ҳамҭас иҭаразы азин шрымам. Шықәсқәак рышьҭахь алшара роуеит анхарҭа ҭыԥ аҿыхразы. Зегь реиҳа иахьынхо ҭыԥқәоуп Гәылрыԥшь араион, Бзыԥҭа аҳабла, Очамчыра, Аҟәа. Зҵааран иаанхоит, избан 30 шықәса ирылагӡаны арепатриант истатус 4000-ҩык рҿынӡа мацара изроуз? Убри аан урҭ рыбжаҩык роуп иааиԥмырҟьаӡакәа Аԥсны инхо. Иҟоуп анхарҭа ҭыԥла еиқәдыршәазгьы, аха зуадақәа ааныжьны ихынҳәны ицаз. Ари азин ҷыда аҭыԥантәи анхацәеи арепатриантцәеи рыбжьара аилибамкаарақәа цәырнагоит, избанзар Аԥсны анхарҭа аҭыԥ азы азҵаара ҵарны иқәгылоуп. Иҟоуп агәынамӡара аазырԥшуа амҳаџьыраа рхылҵшьҭрақәа еиҳа ирласны анхарҭа ҭыԥла еиқәдыршәоит аҭыԥантәи аԥсуаа раасҭа ҳәа. Арепатриациазы аҳәынҭқарратә еилакы напхгара зызуа Вадим Ҳаразиа иажәақәа рыла, ҳмилаҭ аизҳара идеологиас ианыҟамла, иҟарҵо аус лҵшәадахоит. Раԥхьаӡа иргыланы ҳџьынџьуаа ҿыц ԥсҭазаара иашьцыларц азы аҭыԥантәи анхацәа рыдгылароуп. Азинтә, асоциалтә, адоуҳатә, ԥсихологиатә усхкқәа рҿы ацхыраара рҭахуп. Аԥсадгьыл агәыбылра дырктәуп, усҟан ауп аинтеграциа аус ирлас иандәықәло. Ара еиҳаракгьы иҟоу, мзызс изыхҟьо, еиҭах исҳәоит, аидеологиоуп иҟоу. Раԥхьа инаргыла аҳәынҭқарра ргылараҿы. Абыржәы даараӡа ибзиоуп аҭагылазаашьа, инвестпрограмма мҩаԥугозар, аха иаҭахи ҳџьынџьуаа абизнес знапы алаку аформа мҩаԥгара аҭахуп. Иаагатәуп, идырбатәуп. Ирацәаҩума абри абизнес знапы алаку? Иҟоуп, ишԥа? Ҳасабала, ну, Ҭырқәтәылатәи. Ну, шәаргьы ижәбоит, аџьармыкьа инаркны, нас ақыҭанхамҩа аганахьалагьы имаҷӡам имҩаԥызго. Ҿырԥшыгас иуҳәозар, абыржәы Кындыӷ Ажәанба Џьамал иргылаз. Аиаша шәасҳәоит, сара иҩнгьы снеихьеит, иусҳәарҭагьы збахьеит, Ҭырқәтәыла инхашьа-инҵышьагьы збеит. Уи аԥара рҳаразы акәӡам дзааз. Абрахь ҳџьынџьуаа ихьаԥшырц азыҳәаноуп. Ҿырԥшыс уи иеиԥш Маршьанаа дыҟоуп. Ҿырԥшыс имаҷӡам ара ихынҳәыз. Аха абра аҳауоуп са сызҿу. Аҵыхәтәанынӡа иҭҵааму, мамзаргьы аргама ҳаламцәажәо, изыхҟьозеи арепатриациа апроцесс аԥсыҽхара? Иҟалап агәрагарагьы маҷхазар, амца анырацәаха. Иҳараку ажәақәа игәаҩа пафосны иҟалазар, џьоукы рхымҩаԥгашьа иахҟьаны. Иаҭаху малума, нхарҭа ҭыԥума, шәарҭадароума, гәыбылроума, мамзаргьы иаԥырхагоу адәныҟатәи амчқәа ыҟоума? Анс акәу, арс акәу, атәым жәҩан иаҵаԥсоу аԥсуаа ццакӡом рыԥсадгьыл ахь агьежьра. Иҟалап уи аус аӡбара зегьы аҳәынҭқарра мацара адыжьлара иашамзар. Иҵабыргу алкаа аҟаҵаразы цқьа иазхәыцны иҭҵаатәуп. Ари азҵаара аӡбараҿы ҳазну амҩа шьҭа иажәызар, иалхтәызар, иҿыцу амҩахәасҭақәа. Сима Аргәынԥҳа, Сида Малиаԥҳа, Рамо Камкиа, Заур Кәарҷиа, адырраҭара «Амчыбжь» азы. Ҳазҭагылоу аамҭазы иааҳакәыршан имҩаԥысуа аполитикатә хҭысқәа хымԥада аекономика ианымԥшыр залшом. Ишдыру еиԥш, Аԥсныҟа иаауа атауарқәа зегьы еиҳараӡак Урыстәыла аҳәынҭқарра аҟынтәи ауп. Аҵыхәтәантәи аамҭазы иаҳбоит адоллари аеврои рыхә ашьҭыҵра ишалагаз. Иабанӡаҳныруеи ари аҩыза аҭагылазаашьа? Ҳара иҳалиркааит аекономикатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор Заур Шьалашьаа. Аԥхьа иргыланы иҳәатәуп, Аԥсны хаз ҳәынҭқарроуп. Аха ишеицаҳдыруа ала, ҳара Урыстәылеи ҳареи ҳаидҳәалоуп. Избанда, иҳабжьоуп аиқәшаҳаҭрақәа еиуеиԥшым ирацәаӡаны. Убрагь иунардырыртә иҟоуп, иаҳаракгьы абри ахәаахәҭра иазкны, иаҳго, иаҳҭиуа, уахьынтәи иаҳго зегьы-зегьы уахәаԥшуазар, 85% рҟынӡа ҳәа Аԥсны иаланагало атауарқәа, афатәқәа ирызкноума, амаҭәақәа ирызкноума, зегьы-зегьы уа иадҳәалоуп. Аҩбатәи ҳаргьы иҳамоуп ҳхатәы иааҳрыхуа, уахьынтәи иааҳамго. Абжәы лкаак ҟауҵозар, лкаак аҳасабала, Аԥсны уаанӡагьы абри 2000 шықәсқәа раангьы иаҳҳәахьан, уажәгьы иаҳҳәоит, Аԥсны атәым тәылақәа иахьахарымҵаз, убри аганахьала иуҳәозар, абри убрахь иҟалаз аиҵахарақәа рымҳәо, Аԥсны алахә лӡамызт, убрахь абри афинансқәа ирызкны, аекономика иазкны, уи Аԥсны иахәеит убысҟангьы. 2000 ашықәсқәа рзыҳәан изысҳәо убысҟаноуп, усҟан ижәбома, аҭаҭын ааҳрыхуан, ачаи ааҳрыхуан, афатәқәа, абра иааҳрыхуаз зегьы-зегьы Урыстәыла иаанахон. Усҟан абри аиҭанеиааира хәыҷык иаркын, изаҳамҳәои, аха егьи атауарқәа рзыҳәан иаҳа иаартын. Иахьатәи амш ҳазҭагылоу азыҳәан ари адоллар ашьҭыҵра Аԥсны иабанӡаныԥшуа ҳәа. Убри уажәы Аԥсны ҳанҭыҵын иаҳҳәароуп абригьы. Урыстәыла иҟоу аамҭа жәбоит, абри иҳамдыруеи зегьы-зегьы, абри Украина ицо, ҳаргьы ҳалахәуп, убраҵәҟьа иаҳҳәар ауеит убригьы, убригьы ианыԥшын иҟоуп, избанда, иаҳа-иаҳа абри адоллар алагьы Урыстәыла иаанахәо атауарқәа маҷхеит. Даараӡа имаҷхеит, ирацәаӡангьы имаҷхеит иуҳәар ауеит, уа процентла ҳара уажә иаҳдыруеит, уи астатистика ишаҳәо ала, Китаи Урыстәылеи роуп еиҳарак зегь реиҳа ишьҭыҵуа уажәы, Урыстәылатәи аԥареи Китаитәи аԥареи ала ирыԥсахуа иалагеит. Аԥсны уи аныԥшра ауӡом. Ҳара иааҳго афатәқәа зегьы, абрахь иаларгало, амаҭәақәа иаларгало зегьы-зегьы 85% Урыстәылантәи иааҳгоит, егьырҭ Китаинтәи иааҳгогьы ыҟоуп. Егьырҭ ҳәынҭқаррақәа рҟынтәигьы, Ҭырқәтәылантәи иааҳго ыҟоуп, аха убырҭгьы зегьы-зегьы уахәаԥшыр, Аԥсны ирацәаны ианыԥшт ҳәа сызҳәаӡом. Изумҳәо убриоуп, избанда уаанӡа ахәқәа иацлеит, ажәлар ирҳәоит, ргәы нханы иҟоуп, изысымҳәо уигьы, иацлеит ахәқәа ҳәа, афатәқәа рганахьалагьы, убригьы ҳара иҳамоуп азакәан шьақәыргылан, иҵегь убри азакәанла инеиуазҭгьы, изҭиуа, ахәаахәҭраҟны знапы иану аҳәынҭқарра иҵегь еиҳаны ихылаԥшуазар, убригьы иацымлар ҟалон, ахәшәқәа роума, афатәқәа роума, еиҳаракгьы убриоуп изысҳәо. Иахьа исҭаххеит ҳәа изҭиуа ахә иациҵар иашаӡам. Избанда убри еиликаар сҭахуп иаҳа изаҳауагьы. Убригьы аазхәо, иара иҭынхацәа, ҳгәылацәа, ҳашьцәа, ҳаҳәшьцәа, иҭынхацәагьы иархәоит. Убри азыҳәан сара иахьа аԥара сырҳауеит ҳәа иацызҵо ажәлар дрызхәыцӡом. Аҳәынҭқарра ҩынтә-хынтә ирҳәахьеит. Абри аҩныҵҟатәи аусқәа рнапы ианырҵеит. Араҵәҟьа џьарак ииашаны ирҭиуеит, анахь унеир иашамкәа ирҭиуеит. Убырҭ ҟамларц азыҳәан ари аԥхьа иргыланы ажәлар аилкаара аҭахуп. Избанда убрахьынтә иаауа адоллар иацлеит, гьит ҳәа иацырҵо уи ииашаӡам. Избанда ҳара иахьынтә иааго Урыстәылантәиоуп, еидкыланы иаазго уа ахәқәа рыцӡам Урыстәыла. Урыстәыла ианацымла, Аԥсны изацлеи? Убриоуп иҳәатәу аԥхьа иргыланы. Убри зацлаз убриоуп, абри зхатәы измоу, иахьа акы сырҳап схазыҳәан ҳәа иацырҵоит. Изхатәугьы убри аҳәынҭқарра аҟынтә инеины изацуҵеи, авба уаҳҭоит ҳәа рымҳәарц азын, дара рхала идыриашар еиӷьуп иахьа. Абри зегьы-зегьы ауаҩы иныԥшуеит. Избанда абри пенсиа атәанчара аҟынтәи акроуама, уалафа ҳәа акроуама, шәара аус ахьыжәуагьы шәоуама, убри зегьы-зегьы ирыгхоит, ахә иацлан иҟазар аџьармыкьахь уаннеиуа. Убри ҟамларц азыҳәан, абри ахдырра аԥхьа иргыланы иаҭахуп. Иахьа уара иурҳауеит, аха ани игхоит ауаҩы изшәо, иаазхәо. Нас иааркьаҿны ҳалгон, ихҳаркәшозар иҳәатәу убриоуп, абри еиҳарак ауаҩы ииҭаху ахәшәқәа роума, афатә роума, иаҳа убырҭ роуп есымша иаархәо. Убырҭ зегьы-зегьы ахә абри адоллар ахь ирымшьҭыроуп. Избанда уахьынтә иҟалаз ҳара ҳахь Аԥсны иаҿыԥшӡом, избанда Аԥсны уа иалахәӡам. Ҳара иахьҳауа Урыстәылатәиоуп, Урыстәылаҟын дара рҟын ианацымла, ҳа ҳҟын иагхароуп иаҳагьы. Абри ижәбома, аекономикеи аполитикеи еицныҟәоит ахаангьы. Абри аполитикаҟны имҩаԥысуа аҳәынҭқарра рхада Урыстәылатәи акы дахьцәажәо иҳәар, мамзаргьы Китаинтәи, мамзаргьы Американтәи, мамзаргьы егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҟынтәи, убригьы иаҿыԥшуеит, избанда аполитика ианырҳәалак, убри иаанагаӡом иаразнак иҟалоит ҳәа. Убри ҟаларц азыҳәан аԥхьа аполитика ашьҭамоуп, нас аекономикаҟны анагӡаратә усқәа рымҳәо ҳҟынгьы ишыҟоу еиԥш, убахьгьы иаргоит. Убри зегьы-зегьы иаҿымԥшыр ауӡом, иабанӡахало шәҳәозар, прогноз ҳала, ахаангьы апрогноз бзиаӡам, аха убри амцхә ацара зыҟалаӡом. Изыҟамло убри ауп, уажәы рхы иархәаны абри аполитика ахҭысқәа иҟақәоу, убрахь ашьҭыхрақәа иаҿуп уи. Абҭ Европа аганахьала ҳаԥшуазар. Убригь хара изцаӡом. Абра Урыстәыла, Украина имҩаԥысуа аусқәа, ҳаргьы ҳалахәуп убраҵәҟьа. Убырҭ ҭашәынтәалан иҟаныҟалалак, зегьы рҭыԥ ахь ииасуа иҟалоит. Убригь хара ицо усӡам. Хара ицо зысҳәо, адолларгьы амцхә ицаӡом, аполитика аганахьала иуҳәозаргьы, убригьы ингыло усуп ашықәс нҵәаанӡа. Ашықәс ҳазҭалаз нҵәаанӡа. Избанда уажәы зегьы-зегьы ҭынч анхара рҭахуп, зегьы анҵра рҭахуп, аекономика аганахьалагьы аизҳара ҟалароуп. Убрагь ҳадгылоит зегьы-зегь, ҳаргьы Аԥсныгьы иаҳнымԥшыр ауӡом, иаразнакала имааиуазаргьы, иахыкәшаны ҳа ҳахьгьы иааиуеит убарҭ аусқәа. Уи зегь маншәалахоит маҷ-маҷла. Иахьазы ишәҳардырырц иаҳҭахыз абри ауп. Ажәабжь бзиақәа еибаҳҳәалааит есымша. Иааиуа амчыбжь ажәабжьқәа шәлырдыруеит сколлега Сима Аргәынԥҳа. Сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит.